Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Panali patangotsala masiku awiri kuti Yesu apachikidwe pa mtanda, ndipo munyengo imene Yesuyi ankapachikidwa kapena kusala pang'ono kupachikidwa, anali akukonzekera nyengo ya Pasika. Nyengo yomweyo ndiyo imene imakhala ya mgonero. Iyi ndi imodzi mwa nyengo zoyikika zimene Baibulo linafotokoza, ndipo ziyenera kuchitika mwezi weniweniwo oyenerera pa kalendala ya Chiyuda kumene tingawupeze ku Baibulo. Ichi chinali choncho chifukwa akuti ndipo linali tsiku loyamba la mkate opanda chotupisa. Ophunzira anadza kwa Yesu nati, mufuna tikonzere kuti Pasika kuti mudye? Mawu amenewa amayambira pa Mateyu chapter number 26 verse number 27. Koma nkhani ya mgonero ni nkhani ya Pasika ni nkhani imene ikuchokera ku Chipangano chakale. Timayipeza itamanga nthenje m'buku la Levitiko, Deuteronomo, Exodo, Numeri. Mabuku amenewa amayesa kufotokoza mwatsatanetsatane mmene Pasika adayendera. Choncho pamene anali kuphedwa Pasika wathu, kapena kuti pamene panali kuyambika Pasika kuti akachitike ku Chipangano chatsopano, timaona kubwerera mbuyo kwa Chipangano chakale. Unali mthunzi wa kuphedwa kwa Yesu Khristu ngati mwana wankhosa operekedwa, amene mwazi wake ndiwo umene unayika chipulumutso pa Aigupto onse mudzi uja wa Gosheni, kuti ana Mulungu atuluke akalemekeze Mulungu wawo tsidya ilo na akatumikire Mulungu wawo ali kuwomboka kutuluka m'manja mwa Igupto, m'manja mwa ukapolo, kupita njira yolunjika ku dziko la kwawo la Israeli. Nkhani imeneyi ikutikumbutsa kuti tili mu Sabata limene tikuyembekezera kukhala pa mgonero, limene linali tsiku losiriza la mwambo wa masiku amadyerero a Pasika, pamene mmawa wake usiku omwewo Yesu Khristu anagwidwa na apachikidwa pa mtanda. Mateyu amatifotokozera kuti ndipo tsiku loyamba la mkate wopanda chotupisa anadza kwa Yesu nati, mufuna tikonze kuti Pasika kuti mudye? Ndimafuna ndipange ngati ndikukumbutsa ku gulu lonse la ana Mulungu, ku mpingo wa Mulungu, kuti Sabata imene ikubwerayi tiyenera kudya mgonero, chifukwa tinalowa nyengo ya Passover imene imakhala masiku 7 achikondwerero cha tsiku lomaliza kuti mudye mgonero. Chachikulu chimene ndikufuna kulengeza ndikuti ku mipingo yonse ya ana Mulungu zayikika kuti munthu aliyense obadwa mwatsopano na alondola Yesu Khristu
amayenera kukhala nawo tsiku mu mbiri ya chikhristu chake chodya nawo mgonero wa Ambuye. Timakanyema thupi mchifanizo ndi kumwa mwazi mchifanizo, monga iye adanena kuti ili ndi thupi langa limene linanyemedwa chifukwa cha anthu ambiri, ndipo awa ndi magazi anga amene adzakhetsedwa chifukwa cha anthu ambiri. Inali nyengo yakufupi kuti Yesu aphedwe ndipo akapachikidwe pa mtanda. Choncho abale ndi alongo olekanalekana akhala akulowa malo osiyanasiyana mu mgonero sabata imene tiyambe wiki ikubwerayi, kuyambira lachiwiri lachitatu anthu tidzakhala tikuyembekezera kudya mgonero. Kuyambira lachiwiri kapena kuti pa tsiku la pa 1 kapena pa 2, masiku amenewa mpingo udzakhala ukuyembekezera kudya nawo mgonero. Kwa inu amene mumangotumikira koma mgonero simunadye pa zifukwa zina, tikukuyitanirani ku mgonero umenewu. Ana a Mulungu a mchigawo chapakati akasonkhana ku area 25 ku Chiuzimbi, ndipo anthu nonse ndinu oyitanidwa kubwera pa mgonerowu mutazikonzekeretsa kulingana ndi malemba amene tiphunzire. Ndati moyo wa munthu mu mbiri ya chipembedzo amafunika akhale nalo tsiku lodya mgonero, kuti akachite nawo mwambo wa chikondwerero cha chikumbutso cha imfa ndi kuuka kwa mwana wa Mulungu Yesu Khristu. Mudze mopanda kudzikayikira kudzasonkhana nafe. Mgonerowu udzadyedwa usiku wa tsiku limene tililengeze mokhazikika pa mgwirizano wa mpingo dziko lonse malinga ndi ndondomeko yakaonekedwe ka mwezi. Choncho tikafika mu tsiku loyenerera tipereka nthawi komanso mayendedwe ndi magonedwe amalo amene mpingo wakhazikisa ngati masenta kumene ana a Mulungu atakadyere mgonerowu. Ichi zili choncho chifukwa pa Mateyu chapter number 26 pamene tikuwerenga apa akutiuza kuti ndipo pofika tsiku loyamba la mkate opanda chotupisa, ophunzira anadza kwa Yesu nati. Akuoneka ophunzira ali ndi chidwi pokhala ambiri mwa ophunzirawa anali akudziwa kale mwambo wa Chiyuda, ndipo adadziwa kuti nyengo yoyikika yotchedwa mgonero kapena kuti Passover yafika. Pokonzekeretsana anayamba ndi iwowa kupita kwa Yesu. Tikuona kuti munthu odya nawo mgonero choyambirira ayenera kudzipereka kupita kwa Yesu, na adzipereka na akafunafuna kukonzekera kokwanira kuti mchiyanjano chakuyanjana ndi Mulungu ndi mwana wake Yesu Khristu akakhale kufupi ndi chikonzero chakudya nawo mgonerochi. Ophunzira anapita kukamufunsa tikadyera kuti mgonero.
apa tikumvanso kuti linali tsiku loyamba limene anayamba kumufunsa Yesu zakokachitira mgonero, koma akutipatsa mawu akuti tsiku loyamba lodya mkate opanda chotupitsa. Tikamalowa m'Baibulo kukonzekera kwa mgonero mumayenera kudana kapena kuchotsa zakudya zonse zimene zimakhala ndi yeast m'thupi lanu ngati preparation yoyambirira. Pamayenera kuyima kudya buledi, mandazi, zitumbuwa ndi zinthu zina zonse zimene zimakhala ndi yeast mkati mwake. Akuti ndipo tsiku loyamba la mkate opanda chotupitsa ophunzira anadza kwa Yesu. Simumapita mulibe chidziwiso. Anali atadziwa ophunzira kuti tikukadya mgonero, ndipo mgonero simaphika ndi chotupitsa. Tiyenera kuti tipite kwa iye tikumudziwisa kuti linali tsiku loyamba limene mkate opanda chotupitsa umayenera kuyamba kudyedwa. Mwachimenechi tichenjere akhristu kulowa nawo mwambo wa mgonero, koma m'matupi mwathu mutadzaza zakudya zotupitsidwa. Ngati chenjezo kuchoka kwa ine Brother Twaibu, mtumwi wa Mulungu, kapolo wa Ambuye, ndikudandaulira mpingo wonse kuti uchiteka breki pa nkhani ya zakudya zimene zimakhala ndi chotupitsa, chifukwa mu sabata yonse mwezi utangowoneka amaletsa kuti munthu asadye chotupitsa mpaka pamene mukupita kukadya mkate wopanda chotupitsa m'mimbamo musakapezeke kuti munalowa kale chotupitsa. Mwachitsanzo, tsiku lakudya mgonero kudya buledi, tsiku lakudya mgonero kudya nawo mandazi zimene zili ndi yeast mkati mwake zomatupa, ndikulakwira ndondomeko ndi mwambo wa mgonero. Ndikuchenjezeni motero. Komabe Bible pamene likutiuza za chotupitsa akubweranso kuzatanthauzira kuti chotupitsachi chinkayimira choonadi chopanda chinyengo. Kotero pamenenso tikuyamba kukambirana nkhani yokhuzana ndi mgonero, tipewe ziphunzitso zochoka mwa anthu ndi kusiya Baibulo, kapena tipewe ziphunzitso zija zimatchedwa church doctrine zimene zingatitsogolere ndi kutibisira mmene tingakonzekerere mgonero, nkutileka tidzidya makeke, tidzidya mabisikete, tidzidya zakudya zonse zimene zimakhala ndi yeast mpaka kucha kwa mamawa kwa tsiku la mgonero. Popita ku mgonero konso ndikukhala kuti mwakhuta zakudya zodya yeast. Zipembedzo zimene sizingatiunikire zinthu zimenezi ndiye kuti chiphunzitso chawo ndi chokhala ndi yeast. Ndipo apa tikhale kuti tikusemphana ndi lamulo la Mulungu, kapena mwambo wa Mulungu, kapena ndondomeko ya Mulungu, kapena mawu a Mulungu amene amafanizira chotupitsa ngati chiphunzitso cha chinyengo. Tikawerenga Exodo chapter number 13 verse number 6 mpaka 7 kumene kunkachitika mgonerowu, timapeza kuti masiku 7 muzidya mkate opanda chotupitsa. Likhale tsiku loyamba muzichosa chotupitsa. Bible likunena kuti tsiku loyambirira kulowa mwambo wa mgonero muzichotsa chotupitsa. Pamenepa akuyamba kutifotokozera mfundo ya kuchotsa chotupitsa. Sibwino kwasiya mamembala azibusa kuti adye mgonero
musadachite kauniuni wa mwambo wakuchotsa chotupitsa m'nyumba zawo. Namba 1, sibwino kudya mgonero ndi anthu pamodzi mutangowasiya atsogoleri ku mipingo muliku ndi iwo amene angabwere ndi chotupitsanso monga mwa chiphunzitso chachinyengo. Sibwino. Baibulo likuti likhale tsiku loyamba lomwelo muzichotsa chotupitsa, pakuti aliyense amene adzadya mkate wa chotupitsa ameneyo ndithu dziko linsadze kapena kuti lizinchotsa pakati pa Israeli. Malemba akupitirira choncho. Ndiye kuti mgonero sichidali chinthu wamba chabe, koma chidali ndi ndondomeko ya chiyang'aniro chakumwamba. Musayiwale kuti mkate umene timakadya pano ndi wotsika kumwamba, umene ndi woyera, uyenera kutsatana ndi Bible doctrine osati church doctrine, kuopa tingadyetse mgonerowu. Monga mwa mgonero tipeza kuti ophunzira anasonkhana nthawi ya madzulo pokadya mgonerowu, chifukwa monga mwa mawu kuti mgonero ndi chotupitsa, kuchotsa mgonero nthawi ya madzulo ndi kuwika nthawi ina ndi chotupitsa cha Afarisi, chifukwa mwayikamo zotanthauzira zanu, mwayikamo ziphunzitso zanu, mwayikamo zifukwa zanu, ndiye mwachotsa mawu a mgonero kwapanga upside down nkukakhazika 9 koloko ya mamawa ndi chotupitsa. Ndikulandireni ku mgonerowu mutapewa zotupitsa zonse za Afarisi, mutapewa chinyengo chonse chochoka mwa anthu, pamene tikuyandikira ku tsiku la mgonero. Mateyu chapter number 26 verse number 18 nati iye, pitani mukani mu mzinda wa munthu wangana mukati kwa iye, mphunzitsi anena nthawi yanga yayandikira. Ndimafuna mudziwe mpingo kuti inali nthawi yoyandikira kuchoka kwa dziko lapansi mthupi tsopano kupita kukakhala pa dzanja lamanja la Atate kumwamba, kukalowa mu sanctuary. Choncho akanena kuti nthawi yanga yayandikira, tiuope mgonero, chifukwa ndi nyengo imene moyo wa thupi la Yesu unachotsedwa, ndi tsiku limene gulu linapha Yesu, tsiku limene anthu owukira dziko lapansi anamugwira Yesu ndi kuchotsa moyo wake. Ndi chizindikiro mgonerowu cha imfa ya Ambuye wathu Yesu Khristu. Si chizindikiro chokha, komanso ndi chenjezo lotichenjeza ife, kutionetsa kuti Khristu Yesu anapachikidwa nyengo ngati yomwe tikupitayi. Ifenso ngati anthu tiyenera kumadya mgonero ndi chizindikiro, ndi chionetsero, ndi ganizo lakuti ndi nyengo yakuperekedwa kwa mpingo wa Mulungu, ndi nyengo yakuperekedwa kwa obadwa woyamba wa abale. Kwa chimenechi tikukubemani tonse ndi kukudziwisani nonse kuti nyengo ya mgonero isakupiteni chabe ayi. Mgonero ndi chizindikiro chosendeza kwa Yesu. Mgonero tikusendera kokaperekedwa. Ndithu maiko ndi mabungwe a dziko lino lonse lapansi alikalikiriki kukonzesera zakuti mpingo uyenera kuperekedwa.
Koma verse number 19 akuti mkate utafika ananena kuti tengani mudye. Ndi nkhani yolira kupirira mchisauso chachikulu chimene tikulowamo, choperekedwa nacho ndi chikhulupiriro chomtsatira amene adazipereka yekha chifukwa cha chilungamo. Nanu pamene mukudya mgonero, Bible likuti tengani mudye, sichokutengera wina nkukupatsa, koma wekha kutenga. Chikhulupiriro chophedwa nacho sitimatengerana, umatenga wekha. Pamene mukutenga mkate komanso kudya ndi kumwa chikhocho, ndi zizindikiro zakufera, zikumbutso, zitsimikizo zakufera kwanu chikhulupirirochi, kuti nthawi ina yake mudzakhala kuti nanu mwangosala ndi masiku awiri kuti muchoke dziko lapansi munjira yophedwa muchisausochi. Mwangosala ndi masiku awiri kuti mufike mu nyengo yomangidwa ndi kutsekeredwa ndi olamulira anthaka imeneyi, monga Yesu tindziwa kuti adali m'manja mwa olamulira a mitundu iwiri, oyang'anira aboma ndi oyang'anira zipembedzo. Anali akupita kokamfinya, iye anadziwa kuti kufinyidwa kwanga kwayandikira, ndichite ichi pamodzi ndi ophunzira anga. Ndiye Yesu anadalitsa nanyema mkate. Yesu ndi thupi lonyemedwa limene liyenera kunyemedwa chifukwa cha inuyo abale ambirimbiri amene mukuyembekezera kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndithu iyeyi analandira punishment imene inadza kwa iye kudzera m'malupanga, mu ndodo ndi mikondo imene inamzunza. Angakhale tonse ku dziko lapansi titati tione zina mwa zimene tingazikonde, tizidziwa kuti mgonero ndi chizindikiro cha kumalizitsa kwa dongosolo la kuyenda ndi Yesu nthaka ino. Tsiku lina tidzachoka, tsiku lina tidzasuntha, tsiku lina tidzagwidwa ngati mmene anagwidwira tate wathu. Musayiwale kuti iye atagwidwa, ophunzira anagwidwanso mpaka kumazafika cha 110, kapena kuti patatha zaka 110 anthu Yesu atapita anapitilira kugwidwa, anapitilira kuphedwa monga mmene Yesu anaphedwera. Ndithu sikufa kwathu kuti ndiye tikugula chipulumutso, koma imfa yokha ya Yesu ndi imene inatigulira ife chipulumutso. Choncho mu lifestyle yonse, mu lifespan yonse ya munthu imene mumakhala ku dziko lapansi, pa nkhani yakupembeza muyenera muzizisankhira tsiku lopanganawo participate ku mgonero wa kumpingo kwanuko, osagwera mphwayi, osanyoza. Pitani muzidya nawo mgonero, chifukwa chidzakukhalirani kwa inu kusayinira m'buku la chitsimikizo cholondola Yesu mpaka imfa. Simunamve, mgonero udzakukhalirani signature yolondola Yesu mpaka kufa. Tamverani, mukaliwerenga buku limeneli la Mateyu likupasani chinthu china chochitika kuti mmene adali pa phwando limeneli panali kafukufuku otanganidwa kuchoka kwa Yudasi wa kupezeka kwa mpata wakuti ampereke. Musayiwale kuti anali amene ankakhala naye
ndi tsiku lomweli nyengo yomweyi ya Passover imene Yudasi anatenga utumiki opereka Yesu popanga mgwirizano ndi olamulira achipembedzo, olamulira aboma, na akakhala mbali ya zigawenga. Sindikudziwa kuti inu pamene tikupita ku Paska ndinu Yudasi woti muchita limodzi ndi mafumu a dziko lapansi, woti muchita limodzi ndi malupanga, woti muchita limodzi ndi asilikali a dziko amene adzatumidwe ndi mamajistrati ndi anthu ena onse olamulira amene adzafune kuti ndondomeko za dziko zikhale mu oda koma chipembedzo cha Mulungu chisakazike. Pamenepo mudzakhala kuti muli mtunda uti gawo la kupereka Yesu Khristu monga Yudasi. Tiyeni tisalole kusemphedwa ndi mgonerowu, kuopa tingakhale gulu lopereka Yesu lija losagwirizana ndi ndondomeko zimene iye anatisiyira, kukana mwadala, kusadya dala mwadala mgonero, ndi kuvomerezana kupanga punishment by sword imene tikumulanga nayo Yesu pa tsiku ili la chikumbutso chathu cha mgonero mu nyengo ino ya Paska, nyengo ino ya Passover. Ndi nyengo ya chikumbutso kuti iye anatifera pa mtanda, sakumva munthu. Tikamafika nyengo imeneyi, ndi nyengo imene ndi chizindikiro chakuti iyeyi anatifera ife pa mtanda. Tamverani. Tikapita pa buku la Luka chapter number 23 verse yake ya number 34, iti pasankhani ina. Luka chapter number 23 tiwerenge verse number 34 imene ikuti, ndipo Yesu ananena, Atate muwakhululukire iwo pakuti sadziwa chimene achita. Ndipo anagawana zovala zake maere. Ndikhale kuti ndakungokuyambirani pakati, koma nimafuna mutaona kuti malo apamtanda amene atangomaliza kudya mgonero nakaperekedwa, analankhula mawu pafupi mawu 7 atsogolo la mpingo wa Mulungu amene tiyenera ife kuzindikira nawo kuti imfa yake ndi chikumbutso cha mgonero zikuyima monga chipulumutso kwa iwo amene afuna kupulumuka. Atamtenga Yesu ndi kumuyika pa mtanda, iye choyamba sanalire kapena kumva ululu ndi kukhala ndi ganizo lobwezera pakati pa anthu amene anampachika, chifukwa anali atachita kale chizindikiro cha mgonerochi. Wadya thupi lake limene lidzaperekedwa chifukwa cha ambiri. Ndetso pano Luka akutifotokozera kuti waperekedwa. Ataperekedwa ndiye wakwera pa mtanda pa verse number 34. Ntchito yoyamba mawu amene adakalankhula pa mpandopo ndakuti, Atate muwakhululukire chifukwa sadziwa chomwe achita. Ndizodabwitsa kwambiri, chifukwa amene akuwapemphera kuti akhululukirewa ndi adani amene ali kunkhapa. Zikutanthauza kuti Yesu mmene ankanena kuti muwakhululukire, sankanena Ayuda, sankanena Afarisi, sankanena asilikali a Chiroma, koma ankanena tsogolo la munthu aliyense okhala pa uchimo, kuti imfayi ikuchita ikukhwacha machimo, ili ndi kuthekera kokhululuka. Sindikudziwa kuti tikudziwa kuti mgonero
ali ndi chizindikiro chakuti akapachikidwa mukhululukidwa. Kukhululukidwa ndi Yesu ndi chinthu chimene ambiri amachifonya, ndipo ena ayiwo amakhala kuti anthu amenewa sali okhonzeka kulandira nawo chipulumutso kwa Yesu, chifukwa zakuti Yesu anakwera pa mtanda nanena kuti muwakhululukire chifukwa sadziwa chomwe achita. Yesu choyamba sankalira zake za iye, koma ankalira ufulu wa munthu kuchokera mu nyengo ya Paska mpaka nyengo yopachikidwa pa mtanda. Ali kulirira ufulu wanu wakuti mukhululukidwe. Nyengo imeneyi ndi nyengo imene ngakhale anthu amene simukudziwa chimene mumapanga, Yesu wanyamula chikhululuko pa mtandapo kuti akhoza kuchitira chifundo wina aliyense. Anthu achikunja musazionere pansi, ziphatikeni ku maphunziro, ku miyambo ya migonero imene ichitike ku makachisi kwanu, kuti mawu awa amene Yesu ananena pa 23:34 Luka achite ntchito m'mitima yanu kuti nanunso mukhululukidwe. Tamverani, inu simungakonde kuti chikhululukochi chidze pa nyengo yonga iyi. Ndiye funso langa limenelo, kodi simungakonde kuti chikhululukochi chikudzereni pa nyengo yonga iyi? Bwerani dziphatikeni ndi anzanu. Ena tikasonkhana pa chichiri tikudya mgonero, tipezeni ndipo tikadya nanu mgonero umenewu, kuti mukakhale nawo mwayi olandira nawo chikhululuko pamene Yesu akuti akhululukireni pakuti sadziwa chimene achita. Tamumvereni zimene akunena Yesaya chapter cha nambala 53. Ali ndi nkhani Yesaya imene akufuna kuvomerezana ndi zimene ndikukuyitaniranizi. Tamverani, chapter number 53. Chimenechi tikuchita ndi verse number 5. Pa verse number 5 akuti, koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natunduzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ife mtendere chinagwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yace tinachiritsidwa. Ndi nyengo ya mikwingwirima ya Yesu, nyengo ya Paskayi, kotero Bible kuti iyeyo analasidwa chifukwa cha inuyo. Mulole kuti Yesu akalase. Pamene akulasidwa akalasenso zokhala m'thupi lanu, kuti pamene iye analasidwa akutifotokozera chifukwa cha mphulupulu za ife. Iye sanali wolakwa, koma ife ndamene tinali wolakwa analola kulasidwa iyeyo kuti ine ndikapeze nawo chipulumutso. What a chance it is! Mutawuphonya mwayi uwu ndi wosowa kwambiri. Mwitano wa kulasidwa kwake chifukwa cha mphulupulu zanu, inu muyeserepo mwayi wakutula mphulupulu zanu mu nyengo ya Paskayi, kuti chilango chomutengera iye mtendere, chotitengera ife mtendere, chinamgwera iye.
tikakumbukire kuti tili ndi mwayi wakukhala nawo mtendere chifukwa cha zilango zimene zinamgwera iye. Kutereku ngati pali mitendere ina imene sinakupezeni, mukapanga nawo participate mu nyengo imene iyi ya mgonero, ndithu muzapeza kuti zilango zanu zija ziperekedwa kwa iye, ndipo inu mukhala afulu. Mulimve verse number 53 ikuti chilango chotitengera ife mtendere chinamgwera iye. Chilango icho ntchito yake chinali chotengera dziko lapansi mtendere. Inu achikunja kuchikhirisitu timakhala ndi mtendere umene sitimaupeza chifukwa cha maphunziro. Anzanga achikunja kuno kuli mtendere umene sitiupeza chifukwa chakuti tinagwira ntchito. Ayi, uwu ndi mtendere, peace of mind. Chikhirisitu chimagawa mtendere. Bible likuti chilango chomutengera iye mtendere chinatigwera ifeyo. Iweyo amene ukusowa mtendere, ndikudziwa mukusowa mtendere. Ndalama mwazipeza, koma mukusowa mtendere mu nyengo ino ya Pasaka. Mukufufuzidwa ndi mabwalo a milandu, mukusowa mtendere mu nyengo ino ya Pasaka. Iyeyi afuna kuti mukhale ndi mtendere chifukwa cha imfa imene tikukumbukira nyengo imene ya Pasaka. Muli mgalimoto koma mukumva kusowa mtendere, mukulakalaka mukanayamba kuyenda wapansi chifukwa mgalimoto ya nyofunyofuyo mtendere wanu mulibe. Mukamamva kuti amabwalo akafukufuku akukufufuzani, mainkwayale olekanalekana amene akazikisidwa ku dziko lapansi akukufufuzani, enanu mukusowa mtendere, mainkwayale a nyumba zanu madamu angoyamba kumene kufufuza zambiri ina yake imene amva ya inuyo bambo, muli pa mainkwayale, ma investigation, you are investigated by somebody. Mukufufuzidwa inuyo ndi wina wake, ndipo mmene mbiri mwayimva kuti inuyo mukufufuzidwa, mtendere mulibe. Munthu akamafunidwa kapena kufufuzidwa kapena kusakidwa amakhala opanda mtendere. Ndi chifukwa chake Yesu poona chimenechi anatenga moyo wake nakawika pa mtanda, nalankhula mawu amodzi mwa mawu 7 osiriza amene adalankhula pa mtanda. Pa Luka 23 verse yake namba 34 akuti, inuyo Atate ndikukutumani kuti awa mwakhululukire. Tamverani, sakuitana banki mukulakwa chifukwa inu mukupempha kwa macheya ama commission of inquiry kuti akukhululukireni. Ndadza ndi chikhululuko chimene Yesu anachipempha kwa Atate. Chikhululukochi sadachipemphe kwa nyakwawa zimene zimazabwezeresanso chinthuchi chikatha. Inu kufufuzana ku dziko lapansi sikutha. Taganizani za ndege ya chilima, ma commission of inquiry angati ofufuza, anafufuza afufuzanso chifukwa mtendere dziko lapansi la Malawi lilibe. Ndimati ndipereke mwayi uli pa mtanda, iye akuti Atate mwakhululukire awa chifukwa sadziwa chimene achita. Yesaya 53 verse yake namba 5 akuti, koma iye analasidwa chinthu choyambirira, ankalasidwa in order kuti iwe ukhale ndi mtendere. Mtendere wanji? Mukugula nawo buledi koma muli mbali mwa msewu kuzizira uku mvula iyi kuti mukapange uhule. Pano ndabwera ndamene angakupatseni mtendere kuti tsopano mukhoza kuyamba kumampeza bulediyo
koma ndi ufulu, osati pokasinthanisa ndi tchimo. Mukusowa mtendere ino. Iye akugawa mtendere, koma pamene akugawa mtendere, chinthu choyamba akupempha kwa Atate wake, Atate akhululukireni awa. Tamverani, inu angakhale mutakhala kuti muli ndi maphunziro, nyengo ya Pasikayi ndiyofunika, chifukwa munthu aliyense amene sadziwa Mulungu, chimene amapangacho amakhala kuti sakudziwa. Baibulo likuti akhululukireni chifukwa sadziwa chimene akuchita. Ngati chilichonse chimene inuyo mumachita sichikuchitira ubwino chilungamo cha Mulungu, inuyo verse number 34 kani verse number 5 ya Yesaya akukutengani ngati gulu la anthu osadziwa. Luka chapter number 23 verse number 34 watisungira mbuli zambirimbiri zimene Yesu Khristu akudzikuwira pa mtanda zosadziwa. Inu mulankhula chizungu, mulankhula zinenero zambiri, malangwishani ophunzira. Mumve pano kuti chikhululuko cha Yesu Khristu chimene anachitanitsa kuchoka kwa Atate chinkapita kwa amene sadziwa chimene akuchita. Tili ndi mbuli zambirimbiri zimene zikuyenda mu uchimo. Mukamuona munthu chisembwerecho ngakhala akachitira ku 5 star room ya 350 ndi chitsiru, chifukwa sichikudziwa chimene zikupanga. Ndi mbuli imeneyi angakhale kuti tchimolo limbweresera nyumba zitali zogonamo, koma ngati tchimolo likuchitika, iyeyi ndi wosadziwa chimene akuchita. Kotero kuti Yesu atakwera pa mtanda anaziona mbuli zambirimbiri, anaona mabulutu wosadziwa. Nkhani yosausa, nkhani ndi yosausa kwambiri. Inde pamwamba pa gombe losiriza limenelo timvane pano. Baibulo likuti inde Atate ndikukupemphani kuti mubwere ndi chikhululuko kwa osadziwa. Ndimapempha inu nonse amene ndi mashasha nyengo ino, muchite nawo Pasika kumpingo kwanu kapena kudera lina. Ife ndiye tikungokuyitanani kuti tabwerani ulele, sitikulipiritsa kuti madolo mudzalandire nawo chikhululuko, chifukwa ndi nthawi yakuti Yesu akwera pa mtanda mchifanizo cha Pasika ameneyi, kuti akawombole anthu othodwa ndi olema. Ndi chifukwa chake ulosi wa Luka 23:34 ali pa mtanda paja. Yesaya 53:5 akuyamba kutifotokozera zifukwa zimene adakwerera pa mtanda. Luka watipasa chimodzi cha osadziwa. Mumve zimene olemba buku la Yesaya akunena kuti inuyo simudziwa. Koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu. Kusadziwa kumene Luka akukunena pa verse number 20, chapter number 23 verse number 34 waulula mayeso Yesaya akuti koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa. Mwa njira ina mmene ankati Atate mwakhululukira chifukwa sadziwa chimene akuchita, zinali zolakwazi. Munthu aliyense olakwa sadziwa chimene akuchita, chifukwa uchimo umamphonyesa paradise munthu. Ndiye kuti aliyense amene amapanga za nzeru dziko lapansi koma ndi kuphonya paradizo sakudziwa chimene akupanga. Nomata bwenzilo ndilokoma limapereka zambiri, bulesayo ali nazo.
inde uyuyu angakudyetse nkukupasa chilichonse, koma munthu aliyense amene akuyenda pa uchimo amakhala kuti sakudziwa chimene akuchita, chifukwa uchimo umamphonyesa paradizo. Ntakuwuzani, tikadzafika pa tsiku la chiweruzo, pamene Mulungu azidzaweruza, ndi pamene mukazindikire kuti munali osadziwa, mukakamva fungo la paradizo mene limamvekera, mukakaona chimwemwe chimene munthu akalandire, tsono mukakaona moto woyaka kuyatsira inuyo, moto wa gahena kuyatsira inuyo, ndi pamene mukazindikire kuti 23:34 Luka tidali anthu osadziwa, munali bulutu, chifukwa munakonda maonekedwe a dziko lapansi namutaya chikhulupiriro chopita nacho kwa Mulungu. Munali osadziwa chifukwa munakhulupirira kuyenda ndi dziko lapansi ndi zokoma zace, namugwiriza zinthu zodula, zina zoyika m'matumba, zina zokweramo, zina zogonapo, namukhutira kuti zili bwino, koma mukudya zabwinozo mumbuli nkusadziwa kwanu. Yesu akuulula koma mwaulosi kudzera mwa Yesaya 53 vesi yake ya nambala 5. Tamverani, akuti koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu. Tsono the word zathu sakuchita spare a bishop ali mkati, zathu akuphatikiza ndakhwaya ali momwemo, anyamata praise team muli momwemo, maprofeti muli momwemo, muli nzolakwa. Inu ndi gulu alo zolakwa zathu. Sakumva munthu kaya umakalalikira kunja, iweyo uli mugulu la zolakwa zathu. Zolakwa zathu ndi mpani umene anthu ambiri amene sakhulupirira Mulungu ndi kupereka machimo awo kwa Yesu monga yadazipereka kuti akakhululukidwe, amayendamo, amakhala kuti ndi gulu la zolakwa koma zathu. Sakumva munthu, chichewa chidzakhala chovuta be kumva mpaka kalekale. Tamverani, Baibulo likuti natunduzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu, koma tukuli mphulupulu kunja kuno. Imfa iyi ikukhuza anyamata amadiragi amphulupulu. Imfa iyi ikukukhuza iwe nakayamba amphulupulu. Imfa iyi ikukukhuza iwe hule amphulupulu. Imfa iyi ikukhuza mbava. Imfa iyi ikukhuza akuba ayinki, okuba ophunzira amaofesi amphulupulu. Akuti adapasidwa kuti akayang'anire chuma nkumabapo mphulupulu. Daladala kudziyamba mphulupulu. Tili na mphulupulu osausa magwiridwe. Mukuyitanidwa mphulupulu kuti munyengo imeneyi mudayang'ana pa mtanda wa Kalivale pamene padakwera Yesu amene anafa chifukwa cha inuyo kuti mukakhululukidwe. Mwayi umene udakalipo mchaka yekha akukuwa ali pa mtanda. Mawu 7 amene adalankhula Yesu ali pa mtanda, mawu oyamba akuti Atate muwakhululukire chifukwa sadziwa chimene akuchita. This is the great invitation. Ukuku ndi kuyitana kwa kukulu kwa wankulu oposa onse amene anakhalapo, amene ndi Yesu Kristu. Tamverani, uku ndi kuyitana kwa kukulu, mwitano wa chikhululuko. Sukuyang'ana unahula bwanji, sukuyang'ana unaba bwanji, sukuyang'ana unachimwa bwanji, sukuyang'ana unamwa malita angati akantazi. Ayi, sukuyang'anira kuti ungawerengere mabotolo angati amene mwamwa, odzadza lole amene munamwa akachasu, odzadza matraki 7 zilibe kanthu. Akungoyitana kuti bwerani. Sakuyang'ana kuti mudachimwa bwanji. Mumuone pamene pa Yesu amapempha chikhululuko chipa mtanda, koma magazi ali chu, thupi lonse litanyemedwa kunsana kwa khapika. Sakumva munthu.
Masaya alembeka zikoti zochokera ku Sanhedrin zinaenda kunsana 49 zitang'amba mizera yokwana 49. Ofukula mbiri akuti chikoti chimodzi chikalowa chimalowa mthupiro 1 inch. Nkhani zosausa muyezo wachala theka lache kulowa mpaka mkati. Ndiye kuti mmenemu adafunika kuti adzinena kuti muthane nawo awa chifukwa ndikuwapula. Koma ayi kuteku Yesu wiki ino ya Passover sakubwezera koma akuyitanira chikhululukiro. Tamverani, likufika tsiku limene azabwezere chilango mukakana kutembenuka mtima. Azabwezera, ndi Mulungu obwezera ameneyo azabwezera. Koma this time akukuyitanani, they inviting you to great salvation. Sakumva munthu. Akukuyitanirani ku chipulumutso chachikulu. Anthu oledzera inu, anthu okumwa inu, anthu ohula inu, anthu okuba inu, anthu anyanga inu, anthu otamba inu, anthu amabodza inu, anthu achinyengo inu. Tamverani mwitanowu. Iye akuti idzani Atate mudzikhululukira mbuli, mudzikhululukira mabulutu, muzikhululukira mabulutu. Yesaya akunena kuti chifukwa cha mphulupulu zathu sakumva munthu. Kodi mphulupulu yanji? Kodi akati mphulupulu ncha ndi munthu amene amakhala ochenjera pololera mitundu yonse ya zolakwa izichitika ndi iye. Amphulupulu osamva chizunzulo. Amphulupulu muja adayambira kudandaula madamu koma tubambo mpaka lero mwakatenga matenda mukuzunzika nawo. Matenda ena mukudwalawa mwapeza chifukwa cha mphulupulu. Zilibe kanthu. Amphulupulu amene mdakatenga zindoko akukuyitanani pano. Amphulupulu amene mdakatenga vizonono mukuyitanidwa pano. Amphulupulu amene mdakatenga syphilis muyitanidwa pano. Bible likati amphulupulu akunena chilichonse cholakwika muli ndimwa. This is great opportunity you have kuti mukalandire nawo chipulumutso chifukwa cha wiki ino. Wiki imeneyi ndi wiki yabwino kwa basi. Tamumvereni Yesaya hakunena kuti chilango chotitengera ife mtendere chinamgwera iye. Sakumva munthu. Bible likati chilango chotitengera ife mtendere. Muli nawo kodi mtendere? Kuti pakuti mpaka pano mudakali mu South Africa koma mtendere simunaupeze mpaka pano chifukwa mwapempha mitendere ku dziko lapansi. Ingakhale mtapeza chuma koma dziko lapansi silimapereka mtendere chifukwa mudyaidya mtenderewo ndi moyo wakanthawi. Mukamamaliza moyo mumafuna moyo wina umene mukakhale. Ndiye chifukwa simunakonze tsogolo la moyo wina. After moyo uno mumasowa mtendere. Munthu aliyense amene sadakonze paradizo wake ndi wosowa mtendere. Amaphupha wanthu moto mdzipatala akamachoka dziko lapansi kudzera muimfa chifukwa sada ukulu wotere ukugwereni. Simungavomere kodi kuti mtendere wa ukulu wotere ukupezeni chifukwa chilango chotitengera ife mtendere. Tikufuna kulandira mawu, tikufuna kulandira nawo ngonero, tikufuna kuyenda nawo nyengo zimene tikuzitcha kuti za Pasika kapena kuti Passover. Ndi sabata lokoma kwambiri. Ndikukuyitanani nonse muzabwere nawo. Mulungu wa chifundo chosatha azakuchitireni chifundo. Tamverani.
Yesaya akunena kuti ndipo ndi mikwingwirima yace ife tonse tachiritsidwa. Sakumva munthu. Baibulo likuti imfa imeneyi ikuchiritsa nthenda za uzimu ndi za thupi. Idzani mungonero mumayenda mtsinje wa machiritso. Nyengo ya Passover imayendesa mtsinje wa machiritso. Dzangonagona tabwerani Ambuye adzakuchiritsani. Pamapeto pa mgonero, mgonero mukadzaponya mkamwa mwanu udzayenda ngati machiritso, chifukwa ndi thupi lonyemedwa chifukwa cha anthu ambiri. Sakumvabe munthu. Musachite mphwayi ayi. Ngati ali pa wheelchair akokeni. Ndi nthawi yawo yakuti akamakhala pa wheelchair apo adzikhala kuti alandira chipulumutso cha moyo wosatha, chifukwa Baibulo likuti ndi mikwingwirima yake dziko linachiritsidwa. Tikunena mayiko odwala, mayiko amene ali pa intensive kutsala pang'ono kuti amwalire. Mayiko a intensive, tangoonani intensive imene ikufunika kuchira ya dziko la Malawi ndilo dwala lili ku 99 chifukwa cha katangale. Ndilofuna lichiritsidwe dzikolo ludwala kuba. Sakumva munthu. Mumuyike mtsogoleri mbava, kusankha iyi mbava, kusankha MP uyu mbava. Dzikoli lili ku intensive. Dziko limene tulifunika chipulumutso ndi mikwingwirima yace. Akukuita nani ku Commission of Inquiry ya machimo kuti mukakhululukidwe dziko lili kachiritsidwe. Lichira liudwala ili. Zomvesa chisoni kuti Malawi akudwala apostol alipo mwepo. Malawi akudwala matenda akuba apostol alipompo. Malawi akudwala matenda akuba inde aprofeti alipomwepo. Mpaka magia ena ni ma G1, ena ni ma major 7, ena ni ma major 1. Kwa ma major 1 alimomo, kwa niwe guardian major 1 walepera kuliyang'anira dziko la Malawi chifukwa lili ku intensive. Zomvesa chisoni. Tikunamizana dziko litu likuba ili, likudwala, likufunika mchiritso. Tiyenaloni kwa Yesu munyengo ya Passover imene kuti likachiritsidwe chifukwa cha mikwingwirima. Ndithu chilango chotitengera ife mtendere chinamugwera iye. Ndi nthawi ya mtengo wapatali malinga ndi chikhulupiriro chapa Mulungu. Soweka munthu wina atisokoneze, koma tibwere kwa Mulungu kuti dziko likachiritsidwe. Wanthu akuzunzikawa ndi chifukwa chakuti dzikoli silinachire. Kwayamba kudwala mkumudzi kwanu. Mudzi ukudwala uwu. Ine mudzi uwu sindi ukayika, mudzi uwu kudwala uwu. Chifukwa chake ncha dzana lija tinkatulutsa nyau nthawi yakuti kukolola kwakwana. Koma lero chizindikiro chakuti mudzi wadwala, nyau mdzinja lomwe, gule mdzinja lomwe. Ngati lino nkhani zosausa mukapita kumamidzi mukapeza kuti wanthu auvina manganja, auvina jando, dziko ludwala mdzinja lomwe, miyambo ili chisawawa mpwe lisoweka machiritso. Baibulo likuti ndi mikwingwirima yake dziko lonse linachiritsidwa. Pafunika banjalo lichire nga mkanganaja mudanaja nilodwala limenelo. Passover mubwerese ngakhale matenda abanja, kusamvana, kuyang'anisana misana, kugundanisa zunu wina uku mbwere. Yesu afuna achiritse zosausa zimenezi. Kodi lili limodzi pa mawu a Mulungu. Inde mpaka tsiku la maomboledwe ndikuyitanirani ku mtanda wa Yesu
pa nyengo ino ya Pasika. Amen. khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Ndi nkhani yosausa kwambiri, makamaka mpingo wakumapeto wa nthawi yosiriza mu nyengo ya nthawi yapansi pano. Pamene tikupita kokwangula dongosolo ili, zinthu zimene ana Mulungu akugwiritsa ntchito zinasokonezeka, zidawonongeka, zikukhala zovuta kwambiri kuti mpingo upange chisankho choyenera pamagwiritsidwe ntchito a zinthu zokhuza moyo uno kupatula pa zauzimu zokha. Zogwiritsa ntchito za moyo uno zikuthandizira kuwononga chauzimu kambaka misampha iyolekanalekana ya makono imene yakhuza zinthu zimene ana Mulungu akugwiritsa ntchito. Mautumiki ophunzitsa zimene ana Mulungu ayenera kudya, zimene ana Mulungu ayenera kuvala, akukhala ovuta kwambiri olikhalira pa nsampha dziko la mpingo wa Mulungu kamba kakuchuluka kwa zinthu zimene zili zoonongeka, kulekana ndi nyengo ya dzana ija, kusankha kudali kosavuta, kukonza mafunidwe a kapembedzedwe ndi kavalidwe koyenera, kadyedwe koyenera kudali kosavuta. Mu nyengo ino zinthu zikupitirira zikathinathina. Yohana akuti Ambuye idzani msanga inde kuti tikapumule kuzolemesa za nthawi yapansi pano. Tili ndi mgonero ndipo kobwera funso la upangiri lochokera kwa mtumiki m'dziko la South Africa kuti kodi ndi dongosolo la mgonero la Mulungu wakumwamba la m'Baibulo lomwe laletsa kudya mkate okhala ndi chotupitsa, koma tipange mkate osakhala ndi chotupitsa, tichita bwanji? Poti m'mafulawa muli booster, mu grapes kaya tikatenga akushopu opanga kale refine akuchitamo refined chemicals, tichita bwanji? Mmenemo akuonjezeramo artificial sugar, tipanga bwa? Ni nkhawa yayikulu kwambiri ku mpingo umene ukufuna kutsata choonadi, koma choonadi chokha posachipambukira kulamanja kapena kulamanzere. Mgonero wathu wa m'Baibulo ndi wokudya madzulo. Tidya bwanji mgonero madzulo? Mayendedwe akuyenda kukakumana pamalo pamene tikadyere mgonero, tiyenda bwanji kuti tikadye nawo mgonero? Zigawenga, uchigawenga ndi wokula kwambiri. Kusakhulupirika kwa anthu amene tikusonkhana limodzi kapena amene angakonde kutisonkhanira nawo limodzi, m'mitima yawo yosalowamo, usiku sapezerapo mwayi otipanga chipongwe. Amabanja ndi opanda mabanja kukakumana nthawi ya madzulo pa mgonero. Kodi sukapereka chithunzi cholakwika mgonero wa madzulo wotere? Izi ndizo nkhawa za amene akufuna kuyenda mchilungamo potsata Baibulo lokha. Mwapapa palibetu nkhawa yosakonzeka, mwapa palibenso chinthu chimene chili chosalongosoka kufikira Mulungu otitsogolera mu nyengo ino ationetse poponda ndipo yenera kukhalapo. Mgonero ndi chifanizo, ndipo zinthu zimene timapanga ndizofanizira. Tiye tipewe
zofanizirazo kugwiritsa ntchito zimene a dziko lapansi amagwiritsa pa nkhani ya vinyo. Kulikonse kumene kuli mpingo wa Mulungu mupewe zinthu zonse zimene zili ndi kuwonjezera pakakonzedwe ka zinthuzo, ma ingredients akumgonero. Mupewe ma ingredients amene alowa mu factory mwapewe kwambiri. Ngati mungalole kugwiritsako ntchito zinthu zimene factory yazigwira, muyenera kukhala ndi umboni wokwanira wa ogwira ntchito kapena wozidziwa ndi chani chimene chimayikidwa kuti chikatulutse chinthucho chiwa mmene chilili pamene popo. Pokana izi tiyenera kulowa kuchire kupeza chidede, kuyikamo madzi, kutakhala kotheka madziwo titunge mzisime. Nkhani yosausa kwambiri, nkhani yovuta kwambiri kwa abale amene ali m'mayiko ngati South Africa, UK, Germany, Argentina, Russia. Iwo amene analankhulana nane kufuna kupangabe mgonerowu apanga bwa. Ndi nyengo yazitukuko ino imene mipanda ina ya anthu otukuka nawonso anapanga ndi kukumbanso zisime makomo mwawo. Tipempha nawo madzi amenewo. Pali madzi amene ali osachokera ku mabungwe opanga madzi amene m'mayikomu amagulitsidwa. Ine ngati munthu oti ndayenda ndakhala ndikukumana nawo madzi amenewa, kuti ambiri mwa ena anthu olemera ndi opeza bwino samamwa madzi ochitidwa refine ku bungwe lopanga za madzi. Choncho ena anapeza business yomakatunga madzi amzisime a direct a pure nkumagulitsanso, nkumalemba kuti pure water. Mwachisanzo tili ndi chitsime chimene chimatungidwa kwa madzi, ngakhale amayika m'mabotolo koma madziwo amachokera pansi direct, amalembedwa kuti pure water, amagulitsidwa. Ine ndinachita mwayi kukafika pa kampaniyo mu mzinda wa Lilongwe paka phiri, nkukaonadi kuti mapayipi anadusa pansi ku chitsime, ndipo palibe kemiko iliyonse imene amathira, amangofulula madziwo nkuabweretsa nkuyamba kugulitsa. Ena nkumayika makemiko, amayika mitundu iwiri ya madzi. Choncho ukakhala kovuta kwambiri kupeza madzi wotero, tiyeni tigwiritseni ntchito madzi. Tiyeni tionetsetse kuti tikutenga chidede chakuchire nkuchiwiritsa, chimene chidzatipase zofananira nako zoyerekezera vinyo monga mwa chikhalidwe cha mpingo wa Mulungu. Kuno kwathu ndi nkhani yosavuta chifukwa zisime ndi zambiri, chidede ndi chambirinso. Tigwiritse ntchito zimene. Pokhuzana ndi mkate, tiyeni tipeze nthochi ndi kuphika mwaluso zija zimatchedwa kuti zimimina. Ngati mungazikumbukire bwino, chimimina chimapangidwa ndi nthochi, ndipo sichifuna mafuta, chimangofuna moto. Mumakulunga, mumapepala, mumakulunga mu chinthochi chinzache, mukamapititsa pa moto. Ena amaphika, ena amaotcha. Muli monsemo ngakhale zichepere kalongosokedwe, koma tipewebe kugula flour nkupanga mkate, chifukwa
mu flower amayikamo booster. Pakadali panopa mu flower mumakhala booster. Ndi booster iyi ndi m'bale wake amene amakhala ndi 2% yeast. Ndibwereze, booster amene amayikidwa mu flower ndi ng'ono wake wa yeast. Ndi dzina lina la yeast limachedwa kuti booster. Booster ndi chonenepesa msanga, chokulisa msanga. M'bale wake wa yeast amachedwa booster. Wina mwa flower ameneyu amakonzedwa ndi abakilesa ngamene amanchita pake m'matumba kapena kuti kampani ija imachedwa kuti Azam. Tili ndi flower wina ife kwathu kuno amene amachokera mdziko la Mozambique. Ameneyo amakhala opanda booster. Choncho kupeza flower opanda booster ndi ukaswirinso wina wapadera umene mwina osaka katundu sangaukwanitse. Njira yabwino ndikungopeza nthochi ndikupanga ziminina. Pamveke mpingo pano. Chimene tikufuna pasakhale mkate. Amene ali ndi ukaswiri okwanisa kuphika mkatewo mwenjira yopewa zinthu zimene zili ndi yeast, ndiovomerezeka kugwiritsa ntchito zipangizo zimenezi. Langizo langa ku dziko lakunja kumene zinthu za lokolo ndizovuta kwambiri kupeza, muzikakamize kupita pansika kugula nthochi lerolo zibapya. Ndikuzipezera maplastiki abwino kuti mukachite mophika zili mkati mwa pepala la plastiki zikakutulutsirani chimkute cha nthochi, chinsima cha nthochi. Mukayesebe kutero ana Mulungu. N'chifukwa chake mgonero unali chimodzi mwa chinthu chopatulika chokhala ku nyengo zoyikika chimene amalamulira kuti mgonero uzichitika pamalo oyera amodzi. Kutereku chinali choyenera kuti anthu amene muli m'mayiko akunja musadye mgonero koma mubwere pamalo amodzi amene pachitike mgonerowo. Nawo mgonero ndi imodzi mwa nyengo yoyikika imene ankalamulira kuti zizichitika pamalo oyera, pamene buku la Deuteronomy linati malo oyera akhala amodzi. Mgonero wapadera padera payekha ena tiphonya ukaswiri wakapangidwe ka mgonerowo pali chiopsezo. Koma pokhala tikukhala mu nthawi ya chisomo ya Mulungu wakumwamba kudzera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, chisomo chake chiyende chitikhonzesere moyenerera ndi kusalephereka kwa mgonero ndipo uchitike monga mwa chifuniro cha Mulungu ku madera onse ku dziko lonse kumene uthenga ukafike. Sikungalephere kukhala nthochi. Pitani pansika msanga wa Chimalawi mukapezapo chidede, ndipo chimenecho mukachigule malo molimbana ndi magerebu. Magerebu akapezeka mumayenera kutenga magerebu enieniwo ndi kufinya tokha, osagula zija amazitcha gerebu 100% juice zimakhala m'makatoni zija. Zimene zija mzokumwa koma osati pa mgonero. Mulungu akudaliseni koposa. Ku Malawi kuno amene mungafune kugwiritsa ntchito mafuta mupita m'mashopu monga Ekaya
Chipiku kale amati Shoprite sindidziwa lero mmenemu mumapezeka mafuta anteza eni kabotolo kosakwana 1 lita amayambira pa mtengo wa 46,000 kapena 35,000 koma kosakwana 1 lita ndikodula kwambiri koma ndi mteza weniweni anafinya mteza weniweni mukapeza soya weniweni ofinyidwa ali mbotolo mukaziona ndithu kuti zilimbu zosonyeza kuti zaphonya machini augulitsa mteza mafuta anteza enieni alipo mmashopumu ongofinya direct kuchoka kumteza mutha kukagula amenewo ndikuotchera mikate yanu ngati kutakhala kofunika kugwiritsa ntchito mafuta pankate umene mukupangawo mupewe mafuta opanga refined pamene tikusala pang'ono kukocheza ulendo opita kumwamba tiyenera kusamalirabe angakhale chipanikizo cha zinthu zochitika ku dziko lapansi chikupita chikayipirayipira kudetserera zakudya za ana a Mulungu. Ambuye akudalitseni ndiwo ena amene ali ndi ukaswiri wina umene sukhuza fakitole akhoza kuperekapo luso lawo mopanda kutsekerezedwa koma mgonero uchitike ndi chilongosoko tipewe mkate wachotupitsa apewe mafulawa amene ali ndi booster. Mulungu akudalitseni. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala